Mũsyaĩĩsya, twĩlika kĩwanzanĩ ĩtina wa kũthela kwa mathaũ ma kĩwango kya sub-county, yu draw ya mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma mũvĩla wa kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup kĩwangonĩ kya county nĩyatwaiwe ũmũnthĩ mawakonĩ ma White House vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nthĩnĩ wa draw ĩno, kĩlavu kya Kathiani Eagles na kĩla kya Maweni FC mavangĩlwa nthĩnĩ wa pool A ngalĩkonĩ ya aũme, nakyo kĩlavu kya Kathitũnĩ Queens na kĩla kya Galacticos Queens syavangĩlwa nthĩnĩ wa pool A ngalĩkonĩ ya eĩtu. Nĩ mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup, ala ĩtina wa kũthela kwa kĩwango kya sub-county, yu mathaũ aa nĩmaolika nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya county. Tũsisya mosũngĩo ma draw ĩla yĩkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwakonĩ wa White House vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩ kana ngalĩkonĩ ya aũme nthĩnĩ wa pool A, vavangwa timu wa Kathiani Eagles, o ũndũ ũmwe na timu wa Maweni FC. Nthĩnĩ wa pool B, ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ, vena timu wa Kĩtonyinĩ FC na timu wa Mavoko Youth. Nthĩnĩ wa pool C, vavangĩlwa timu wa Kĩkambũanĩ FC na timu wa Katwanya Falcons. Na nthĩnĩ wa pool D, ngalĩkonĩ ya aũme, vavangĩlwa kĩlavu kya Masinga Boys FC, Scottlanders FC, o ũndũ ũmwe na timu wa Yatta Leopards. Nthĩnĩ wa mosũngĩo ma draw ĩno ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, nthĩnĩ wa pool A, vavangĩlwa timu wa Kathitũnĩ Queens, o ũndũ ũmwe na Galacticos Queens. Nthĩnĩ wa pool B ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa timu wa Wamunyu Urban Queens na Talanta Queens. Nthĩnĩ wa pool C ngalĩkonĩ ĩno ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa Kathiani Starlets na Jua Kali Starlets. Na nthĩnĩ wa pool D ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, vavangĩlwa Kakũyũnĩ Starlets, Kavwea Starlets na Katwanya Queens. Aineena gavana wa kaunti ĩla ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla walanĩtye mathaũ aa ma Gavana Wavinya Cup, nĩwaelesya kana kĩlolo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũkĩlya na kũkwata mbau inengo sya amũika nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ, nĩ kana amũika aa kũvikĩĩa na kwĩyũnga na timu nene sya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, na ĩngĩ kwaĩlya walany'o wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, kana chakula mezani, pesa mfukoni. In your teams, bring them as groups so that we can start empowering you. You start making money, you understand, for yourselves. You start even exposing yourself, going to play with other teams, so that when the games come, you win. Ile chakula mezani, pesa mfukoni. Hii sio mchezo sasa. Umesikia Wĩkwatyo Fund imepitishwa, Youth Fund already has been, it's a law. The MYS Amendment Bill tulipitisha Youth Fund. Kwa hivyo iko pesa ya vijana kuchukua waanze kufanya kazi. Kwa hivyo hizo timu zenu muende mziweke vizuri. We also empower you. Hapa hatutaki mchezo, hatutaki kucheka. We are serious people. Tunaelewana? Na kama mama yenu ni serious, na hata nyinyi mkuwe nini? But you cannot be here if you're not serious. You're serious, guys. You're champion. Shikilieni. Unajua wengine wanatengenezaga timu, mpira ikiisha wanaua timu. O kavindanĩ kau, ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaendeea na ũkathĩĩa mathaũ aa ma ĩkombe kya Gavana Wavinya Cup, vala maweta nĩmaetete ngwatanĩo katĩ wa mũika na kũmatonyethya kwĩvetanga na itindo methe yĩla me kĩwanzanĩ. Kwa majina ni Kelvin Mbithi, nawakilisha Kikambuani Tigers FC. Tungependa kumshukuru sana kwa sababu ametuletea mpira mashinani. Mpira mashinani inasaidia vijana wasiende kwa mambo mengine mabaya kama ufisadi na vitu zingine zinaweza leta madhara. So tungependa kushukuru sana gavana wetu na kumuhimiza aendelee kutuletea hizi vitu. Leo tumekuja Machakos, tumefanya draw ya quarter finals ya third edition ya Wavinya Governors Cup, na tumefanya draw na draw imekuwa fair, imekuwa fair kwa timu zote na tunashukuru. Na sasa ni kuhimiza timu zote zirudi kwa viwanja, tupatane quarter finals weekend, na tuna hope that the best team will win. Kũvikĩĩa oyu, mathaũ aa ma ĩkombe kya Gavana Wavinya Cup maetete vamwe ũtalo wa timu sya mũvĩla wa maaũ 650 na ũtalo wa athaũki 14,300, vala finals sya mathaũ aa ikathaũkwa kwĩ matukũ 13 ma mweinĩ ũyũ wa Ndisemba. Asindi ma ĩkombe kĩĩ ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu makekwatĩa ĩtuvi ya kĩmanza kya silingi milioni 1 kĩla ngalĩko. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Daniel Nzomo.